Azul fell-akent, azul fell-awen. Aql-iyi tura di Marikan, di Kanada, plutôt. Ussan-agi i d-iteddun akka, ad ilin isaragen, aṭas n tdukliwin, tanemmirt-nsen, akk wid akk i yi-d-iɛerḍen, isekkilen, TQ5, tiliẓri n TQ5, amek i s-qqaren, tidukli n tiwizi di Philadelphia, n Marikan, imdukkal akk n uxxam n tmusni, tiduklin akk, ahat ttuɣ-d ayen din, tidukliwin akk n uxxam n tmusni, tanemmirt-nwen i d-iɛerḍen ɣer daki. Ihi ad ilin isaragen, ad ilin tlata isaragen xerṣum, tlata isaragen, yiwen amezwaru ad yili di Gatineau, Ottawa, deg temdint n Gatineau, ass n lǧemɛa, ɣef 6 n tmeddit. Asarag wis sin ad yili di Montréal, ass n ssebt, ɣef 1:30. U asarag wis tlata ad yili di Marikan, di temdint n Philadelphia, ass n 5 n mayu i d-iteddun. Aset-d ad nemẓer, ad nemwali, ad nqerdec ɣef yidlis-iw, ad nemmeslay ɣef yidlis i d-uriɣ, u ad nemmeslay daɣen idlis Musemma, tiririt-iw tis snat. Ssarameɣ ula d tamurt-nneɣ ad tuɣal, ad tlal-d akken tebɣa. U daɣen ad nemmeslay ɣef wayen akk yeɛnan, ɣef wakken yeɛnan akk tamurt-nneɣ, ɣef wuguren n tili, ɣef wakken akk i ɣen-yerḥan ass n wass-a. Tanemmirt-nwen.